Seulama Dinda balek u dayah. Oh, mudah ngon susah beutapalam. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teungku, kiban keuadaan jinoe? Sehat? Alhamdulillah, sehat. Droen kiban, peue haba? Haba gét. Sehat cit kan? Alhamdulillah, sehat cit, Teungku. Jadi meunoe, Teungku, lôn keuneuk peugah sesuatu bak Teungku. Lôn uroe Senin nyoe neuk balek u dayah, cuman meudoa mantong keu lôn beutrok lôn gisa. Oh ma, rayeuk that doa bak Teungku. Teungku pih na sesuatu nyang keuneuk sampaikan bak droe. Jadi meunoe, Teungku meunyoe hana halangan sapeue, uroe raya, keuneuk tanam saham keunan. Maksud Teungku? Maksud Teungku geuhnyan tanam saham, kujak pageue tanaman, bèk pajoh lé kamé. Kujak pageue bungong meunan. Oh, jeuet. Cuma na syarat, Teungku. Peue mam peusyaratan? Cukôp that leumak rasa ie kupi, talawak beuteuga ka deungon saka. Meunyoe gohlom Teungku beuet meuhali, bèk neupakat ulôn meukeuluwarga.